Nebelang metswallengana tsatsi lena ha ke Hello metswallengana, le ha kwa ha ikutlwe ha monate tsatsing lena. Wa kula o tshwere ke sefuba empa o tla ba betere. Tsatsing lena re tlo ithuta ka maikutlo a rona. Re tlatse thabo le pososela. Mona metswalle ya ka, re thabile, re a bososela. E ka nna ya ba re hlahisa menonyana ha re bososela. Ke kwatile ho ke sekisitseng meokgo. Mona metswallenyana pelo ya ka e bohloko. Ke kgathetse kapa hona le motho ya nkileng ntho ya ka ya ho bapala. Jwale ke utlwa ke sena monate. Jo, ke maketse. Joe metswallenyana ka nako tse ding motho ke o makala le a tseba. O bone fela o bona ntho e o makatsang. Jo Ke ikutlwa ke tenehile hona ho. Mana metswallenyana re tenehile. Ha re fuwe mesebetsi ya hae, hatch, e a bora e a re tena. Kapa ha o thu hlwekise kamore ya hao, o utlwe o tenehile fela. Empa le yona ke karolo ya botho metswallenyana. Jwale ke kgenne. Mana metswallenyana ke kginne. Hona le motho ya nkwatisitseng, ke halefile, ebile ha ke batle letho. Ke karolo ya botho le yona metswallenyana ya ka. Re qabohile hona ho. Metswallenyana mona re a keketeha, re qabuile. Hobane mohlomong hona le motho a entseng metlae, kapa re bone motho a wena. Jwale re qabohile metswallenyana. Ke ikutlwa ke tletse lerato. Mona metswallenyana ha re ikutlwa re tletse lerato, mohlomong motswadi wa hao o etseditse ntho e ntle, kapa ngwaneno o file ntho e ntle e tlatsitseng pelo ya hao lerato. Ke ikutlwa ke hloname. Ke ikutlwa ke hloname metswallenyana. Pelo ya ka e bohlokonyana nnake, mohlomong ke kgathetse, kapa hona le ntho e etsahetseng ka lapeng kapa sekolong, empa ha ke a thaba ho hang. Ko ana no maikutlo a rona ha metswalle. Le ske la lebala hore fumana ho TikTok, ho Facebook le ho YouTube. Ho lokile he baratuwa. Bye.